Durreng Molja Bapa' Maktal, putri pamili kaulâ pangapora. Atas nama Yoyon Akbar, Samarta Tretan Suwarto. Seppoè Pak Haji Mas'udi, di bawah naongan Rukun Family. Panyabis kaulâ sasarengan, kasala'an nyo'on sapora. Dhu, putra larangan persatuan. Andi' ajhât pon èkabbhuli, tekkan madâteng putri pamili. Ngèrèng nongghung. Wadana Ramayana, Paso Tengnga Ramajaya. Ghâdhuwânna Tretan Sabit, pas asonna Semar Mesem. Panggungnga Indah Family, panggungnga Indah Family. Longghu laris, longghu laris. Pas tandhâna Lulung Damong, napa polè alè sulis. Dhu, sè aghâlândhâng Pangèran Bentes. Putra larangan persatuanna, Abu Hasan Makatuwana. Bâdâ Tretan Rasid jhughân Asnawi, sè ta' lerres ta' langkong palerressaghi, palerressaghi. Sè jhughân dâ' Tretan Saidi, sadhâjâ tamoèpon padâ alongghu, padâ alongghu. Sè ta' lerres ta' langkong palerressaghi, kong-langkong dâ' sè bâdâ è dâpor, bâdâ è dâpor. Longghu laris, longghu laris. Sadhâjâ kanca putra larangan padâ nyaksè'è putra larangan. Bâdâ Sureng Sahadi jhughân ta' katèngghâlan. Dhu, Tretan Nikmat wa Ahmad jhughân ta' katèngghâlan. Iyâ torè ngèrèng alongghu Mat Iksan, Ibu Syed Ahmad ta' katèngghâlan. Jhughân kaator dâ' Madani, Ibu Munifah. Bapak Madani, Ibu Munifah jhughân Bapak Santo, Ibu Sut, kong-langkong kaator dâ' bhisan binè, Bapak Wadi. Ibu Yulis jhughân Bapa' Sukardi sè seppo, mana ma' pangantanna, ma' pangantanna. Sè nyeppowè kaluwarga pakalèbunasan. Ibu Yani ta' katinggalan, Bu Kalèbun Yani. Pakalèbunasan, jhughân Bu Kalèbun Yani. Èyatorè ngèrèng alongghu sambi mèyarsa'aghi Putri Pawèli. Jhughân kaator dâ' Carèk Saini, Bu Carèk Wiwin, napa polè pangapèla'an. Dhu, pangapèl kuncu pangapèla'an jhughân Bapa' Irfan. Napa polè Pa' Haji Aziz jhughân Haja Ama. Bapa' Bukara Rawiya jhughân ta' katinggalan. Bâdâ polè sè nyamana ghândhâng. Kaator dâ' Pa' Sama, jhughân Ibu Wiwin. Kaator dâ' Pa' Sama, jhughân Ibu Wiwin. Pa' Tayyib, Ibu Juwani jhughân ta' katinggalan. Napa polè Bapa' Ahmad, Ibu Hel, Pa' Haji Subairi jhughân ta' katinggalan, ta' katinggalan. Sadhâjâ kawâjibhân pon padâ alongghu. Jembhâr bhunga tadâ' padâ, tadâ' padâ. Longghu lerres tamoy èyatorè longghu, sakalangkong palongghuna, palongghuna. Mon bhungana kaulâ, bhungana pon tadâ' padâ, tadâ' padâ. Tor-ator sè ampon kaator, sadhâjâ kakorangan nyo'on sapora, nyo'on sapora. Salam kerrong tarama'aghi pakalèbunasan. Saè jhughân Bu Kalèbun Yani. Dâri abit kaulâ ta' long-polong, kerrongnga pon tadâ' padâ. Tapangghi pon marè kerrong pakalèbunasan, Bu Kalèbun Yani ta' katinggalan. Nyabis mator kaulâ sasarengan. Ngatorana kasennengngan. Sadhâjâ kanca putri famili. Lèbât èson wa' Semar Misem, wa' èsotèng Rama Jaya, kalèro nyo'on sapora. Bilâ pa' mantan kellar seppo. Persatuanna Putra Larangan. Bilâ Mat Iksan, Siti Ahmada. Bilâ Madani, Ibu Monipah. Bilâ Kak Santo, wa Ibu Asu Ibrahim. Sapisanan narèma tamoy, narèma tamoy. Bilâ Kak Wadi arowa Yulis. Mon sè molja wa' bhisan binè', rowa sè seppo tantona Pak Sukardi, Sukardi. Pak Kalèbun Hasan, Bu Kalèbun Yani, ghânèka sè nyeppowè kalowarga Bu Yani. Carèk Saini, wa Ibu Wiwi, jhughân Pak Ervan, apel kucung. Bilâ apel kucung, rowa Bu Aan. Bilâ Ci Asis, jhughân Ci Ama. Bilâ Bu Kara, Rawiya, jhughân Pak Sama, Mbak Uyuwi. Rowa Pak Tayyib Juhani, bilâ Pak Ahmad Ibu Hel, jhughân Haji Subairi, Kak Ibrahim Sulis. Rèng Raddhin lè lulu tamu. Bapak Maktal tanto rassa. Andi' ajhât lè' ponèka polè, tekka madhateng putri pamili. Ngorok bâdâ Mbak Iksan jhughân Ibu Siti Ahmad. Tapè polè Bapa' Makalè, umorè jhughân ta' katèngghâlan. Bapa' Santo jhughân Ibu Asu, sadhâjâ sataretanan pon padâ akongko. pisan Bapa' Wati, Ibu Yulis, jhughân tèghâlân. Sè seppo Bapa' Suwardi, mrita sadhâjâ longghuwân. Saksè'è sadhâjâ kanca grup Putra Larangan. Ghuru Abasan katowana Wa' Rasid jhughân Sanawi. Jhughân bârâ' sorèng Sanabi jhughân Nikmat. Sè nyeppowè kalowarga Pa' Kalèbun Asan, sè jhughân Bu Kalèbun Yani. Lulu rèng Serandil. Bâ'na tètabârâ' rèng Sulis, ta' ngèjhung maghilir ghâtè. Ro' tamoy lè' pon alongghu, sè ngator tamoy maksod aghâreng jhughân tarètan Saidi. Apel Alit, Kè Mustaqim jhughân Asro Jhughân. Sè ta' lerres maksod aghâreng, ta' langkong palerressaghi. Sadhâjâ pon masra'aghi, mong langkong dâ' sè bâdâ è dâpor. Langkong dâ' sadhâjâ para seppo, anyodhuwân pojhina ana' sè duwâ' mandhâr jhudhuwân. Malar moghâ ta' karè rèpotta ana' pangantan, ter so'o dhâddhi kana', ter pangaruwân. Rowa mantan sè akarja. Rowa Mak Iksan, rowa sè seppo. Kong-langkong wè Ibu Siti Ahmad, arè sanonto pon padâ tèpo-tèpo. Rowa Madani Ibu Munimah, rowa Santo Ibu Asu Ibrahim. Rowa Kodâ Ramayana lè. Kaduwâna, Mas Maryam pas èsoting Ramajaya. Sonda Semar Misong, Semar Misong. Napa janjina Bapa' Maktal? Samangkèn parlo samporna padâ samporna. Bisanna samangkèn pon padâ senneng, sataretanan pon padâ senneng, pon padâ senneng. adhâbu, sambi mèyarsa'aghi pottrè Rowa pèsan binè', ponapa dâ'â? Longko. Bapak Pati, jhughân Ibu Yuli. Pak Sukardi, rowa saseppo, Pak Kalèbun asana kantona sè narèma tamu. Pak Kalèbun, Pak Kalèbun Hasan, kantona bân Bu Kalèbun Yani. Sadhâjâ tamoy sanonto pon padâ alongguna. Ngro' bâdâ tarètan Fauzi Jhâghâl jhughân pon alongghu. Sadhâjâ persatuan jhughân omom, sadhâjâ pon ngèstowaghi, pon ngèstowaghi. Ngro' pèsan jhughân pon alongghu, Bapak Wadi, Ibu Yulis ta' katèngghâlân. Saseppo Bapak Sukardi, Pak Kalèbun Hasan, Bu Kalèbun Yani, nyeppoè kaluwarga. Jhughân Pak Carèk Saini, Bu Carèk Wiwi. Bu Carèk Wiwi jhughân ta' katèngghâlân. Cucu Apel, jhughân Apel Aan, Bapak Arafat, Pak Haji Aziz, Haji Ahmad, ta' katèngghâlân. Rowa Akram, putra larangan. Abu Hasan, jhughân Rasid, rowa Sahnawi, padâ apolong, kaulâ mojhi tarsalamet. Rowa Carèk Saini, Ibu Wiwi, padâ, padâ. Pangantan pon jhâr-jhâjhâr, wadana Ramayana, Ramayana. Mula bhâkti ka madhâ ma' noro' mojhi. Ana' sè duwâ' èpojhi bân berjudhu. Malar moghâ dhu-èdhu ta' karya rèpot. Terso'ot terpengaruh tingkahna. Dhâddhi orèng sè ontong. Ontong dhunnya ma' sampè' akhèr. Ana' bulâ ana' pangantan. Dhunnya ma' sampè' akhèr. Dâri tasatedhungan wajah. Bilâ Ka' Akbar Pipit, jhughân Farida Sarkawi, sakalangkong pisan binè' palongguna, longguna.